Semasa zaman pemerintahan sistem Khalifah Utsmaniyah, Palestina merupakan salah satu wilayah di bawah naungannya dan majoriti penduduknya adalah bangsa Arab berbilang kaum dan agama. Walau bagaimanapun, segala-galanya berubah ketika keruntuhan Khalifah Utsmaniyah yang mana Palestina telah diambil alih oleh pihak British dan menyokong bangsa Yahudi dalam penubuhan negara Israel di wilayah Palestina pada tahun 1948 yang mengakibatkan bermulanya konflik dalam kedudukan bangsa Arab di Palestina. Krisis yang melanda Palestina dan Israel bukanlah perkara baru berlaku, tetapi ianya telah pun berlaku sekitar 73 tahun yang lalu lagi. Bahkan lebih daripada itu. Jadi di video ini saya akan terangkan secara ringkas bagaimanakah sejarah yang membuatkan konflik ini berterusan sehingga ke hari ini, guys. Untuk itu, Anda bersama dengan saya Syawal di channel saya Mr. Right Official. Pastikan Anda melihat video ini sehingga habis. Sejak dari zaman pemerintahan Khalifah Utsmaniyah lagi, kota Baitul Maqdis merupakan kota yang dianggap suci oleh tiga agama dan juga merupakan tempat beribadah bagi umat Islam, Kristen, dan juga Yahudi. Bagi umat Islam, disinilah berlakunya peristiwa Isra Miraj bersama dengan Nabi Muhammad menuju ke langit ketujuh. Bahkan tempat ini juga digelar sebagai Al-Quds, yaitu tempat ketiga terpenting selepas Mekah dan juga Madinah. Dan bukan itu sahaja, Masjid Al-Aqsa juga merupakan kiblat pertama untuk para nabi dan juga kiblat pertama untuk umat Islam sebelum ditukar kepada Mekah pada ketika ini. Bagi Kristen pula, disinilah terletaknya gereja Makam Kudus, yang mana mereka mempercayai bahwa di sanalah Yesus telah disalibkan dan juga dikebumikan, serta dibangkitkan dari alam kematian. Manakala bagi Yahudi pula, disinilah terdapatnya dinding ratapan ataupun tembok barat, yang mana merupakan tempat suci untuk mereka berdoa. Bahkan, mereka juga mempercayai bahwa disinilah terletaknya rumah agama pertama, yaitu Haikal Sulaiman, yang mana dibina oleh Nabi Daud alaihissalam dan disambung oleh anaknya Nabi Sulaiman. Bagi Anda yang baru melihat channel ini, jangan lupa tekan button subscribe yang ada di bawah sebagai tanda sokongan Anda kepada channel ini agar channel ini boleh berkembang dengan lebih pesat di masa akan datang. Asal-usul Yahudi dan Zionis. Menurut sejarah, bangsa Yahudi merupakan bangsa yang berasal daripada Bani Israel di dalam kisahnya bersama dengan Nabi Musa. Dan mereka hidup secara diaspora, yakni bertaburan di Timur Tengah bahkan di Eropa. Dan untuk itulah, bangsa Yahudi ini terbahagi kepada beberapa nama ataupun panggilan, seperti bangsa Yahudi Ashkenazi dari Eropa, Sephardi daripada Spanyol, dan Mizrahi daripada Timur Tengah, dan beberapa nama gelaran yang lainnya. Menurut catatan sejarah, bangsa Yahudi nih guys, merupakan bangsa yang banyak mendapatkan penindasan di Eropa. Bahkan, dilayan sebagai kelas ketiga, terutamanya di Jerman dan Eropa Timur. Dan sejarah yang tidak dapat dilupakan adalah ketika peristiwa Holocaust, di mana jutaan orang Yahudi telah dibunuh oleh pihak Nazi ataupun Jerman yang dipimpin oleh Adolf Hitler pada ketika itu. Mungkin ada yang tertanya-tanya, Zionis ini sebenarnya apa? Apa kaitannya dengan Israel ini? Ataupun Yahudi ini? Bagi membela nasib bangsa Yahudi ini, maka tertubuhlah pertubuhan Zionis antarabangsa ataupun World Zionist Organization pada tahun 1897 oleh Theodor Herzl, yang merupakan presiden pertama, dan motif utama adalah untuk menubuhkan sebuah negara bagi bangsa Yahudi yang kemudiannya diterbitkan dalam sebuah buku bertajuk The State of Israel. Atas kepentingan-kepentingan tertentu, akhirnya ide usulan ini telah pun mendapatkan simpati dan disokong oleh pihak Britain di dalam deklarasi yang dinyatakan sebagai Deklarasi Balfour pada tahun 1917, yang mana Palestina merupakan negara yang dipilih sebagai negara pilihan. Karena mereka beranggapan adalah kota Palestina adalah kota yang paling sesuai karena ia merupakan kota yang dijanjikan menurut kitab-kitab mereka.
Dan dalam masa yang sama juga, British telah pun berjanji kepada pemimpin-pemimpin Arab untuk memberikan kemerdekaan kepada negara-negara Arab, termasuklah negara Palestina, melalui surat-surat yang dikenali sebagai McMahon Correspondence pada tahun 1915 dan 1916. Pembentukan negara Israel. Pelarian Yahudi yang terutamanya daripada negara Eropa seperti Poland, Jerman dan juga beberapa buah negara yang lainnya telah berkumpul ataupun mereka telah berpikir untuk berkumpul di satu tempat yang dikenali sebagai Palestina. Pada ketika itu, bangsa Yahudi hanya meliputi 8% daripada populasi keseluruhan Palestina, manakala mereka dianggarkan hanya memiliki 2 hingga 3% sahaja tanah di kota suci tersebut. Namun, perpindahan secara beransur-ansur bangsa ini menyebabkan populasi mereka di Palestina meningkat. Sehingga pada tahun 1947, dianggarkan jumlah populasi Yahudi di Palestina mencecah lebih kurang 650.000 orang, yakni bersamaan dengan 30% keseluruhan penduduk Palestina. Dan ini membuatkan semangat nasionalisme mereka untuk memiliki negara semakin kuat. Akhirnya, pada tahun 1947, Jabatan Kuasa Khusus PBB terhadap Palestina telah pun menyarankan pembahagian Barat Palestina harus dibahagi menjadi 3 kategori, yakni pertama sebuah negara Yahudi, manakala kedua sebuah negara Arab, dan ketiga sebuah wilayah yang dikuasai oleh pemerintah PBB, yakni di kawasan Baitul Maqdis. Plan ini dikenali sebagai Partition Plan dan diluluskan pada tanggal 29 November 1947. Menurut PBB, kaum Yahudi mendapatkan 55% daripada seluruh wilayah tanah, meskipun jumlah penduduk mereka hanyalah lebih kurang 30% daripada seluruh jumlah penduduk di Palestina pada ketika itu. Dan sudah pastilah, keputusan ini ditentang keras oleh negara-negara Timur Tengah dan banyak negara Muslim yang lainnya. Dalam menunggu mimpi yang akhirnya akan menjadi kenyataan, Yahudi bersama dengan pasukan mereka yang dikenali sebagai pasukan Irgun telah melakukan keganasan pada tanggal 9 April 1948, bahkan pembunuhan kejam ke atas 250 orang rakyat Palestina di perkampungan Deir Yassin yang berdekatan dengan Baitul Maqdis. Bahkan rumah-rumah mereka juga turut dimusnahkan. Ini adalah di antara beberapa contoh keganasan dan juga penindasan terhadap Palestina yang dilakukan oleh pihak Yahudi sementara menunggu kelahiran negara mereka, yaitu Israel. Pada 14 Mei 1948, mandat pemerintahan British telah pun berakhir di Palestina. Dan di hari yang sama juga, Ben Gurion telah pun mengadakan upacara di Tel Aviv untuk mengisytiharkan kelahiran negara baru yang diberi nama sebagai Negara Israel. Selang beberapa menit kemudian, Presiden Amerika, yaitu Harry Truman, memberikan sokongannya dan diikuti oleh negara-negara lain seperti Britain, Romania, dan juga Uruguay. Dan bermula daripada itulah, beratus-ratus ribu masyarakat Palestina telah dihalau keluar dari negara sendiri atas desakan keselamatan oleh tentara-tentara Yahudi. Dan dianggarkan sehingga pada tahun 1967, hampir 80% daripada tanah Palestina telah pun berada di kawasan jajahan Israel pada ketika itu. Dan konflik rampasan wilayah ini tidak pernah berakhir sehingga ke hari ini. Semoga pencerahan ringkas di video ini bermanfaat untuk Anda semuanya. Untuk itu terima kasih karena bersama dengan saya di channel saya Mr. Red Official. Jumpa lagi di video seterusnya.